Buphuru yoknai kami hachugo tongnairokni birman, sabo yak kakrwnai biyal, sabo mwchwngnai nukhungni chati, sabo swnamnai thinang. O swngmung tabuk swnglai tongo, twini kakamuk phalwi, bolong mwkhitwng phalwi chajaknai Tiprasa, chini koktwmani bisingtwi Khowai Tat Chomoni amchaio mwkhitwng phalbainairok. Borokni nok Khowai Dolabil Subhas Nogoro yapharjago chini kokthum. Bolong mwkhwtwng, twini mwkhwtwng kholwi nukhung mwthangwi tongnai kwbangma tongo Tiprasa nukhung. Phiyaba borok buino se charani chakothok manthok rwui tongo hwnwi phano borokni langma mwkhwtwngno saiwi naithok wngmaswk naithok wngwi manya. Borokni langma belai khe kesep, belai khe biyal. Tini chana tongkhe chumna ri kwrwi. Tini chumna ri tongkhe nok kaham kwrwi. Tini borokni khatungmani jorao phano nogo bo chwng pherang kwrwi. Abo hai bolong kuthugo tongwi tongjaknai lukurokni talikhani kok tini koktwmao kasai phaikha chini koktwma thumnairokni mangpilio. Twini kakamuk tei bolongni mwkhwtwng thaikwtwngrok, muyarok, mwkhwtwng bosorok kholwi salbrum langmano mwthangwi tongjago lama kinaro phalwi. Abo hai Tiprasa kami amchaini koktwma kasai phaikha Khowai Tat Chomoni amchaio, Pukhiri nar amchaio no. Pukhiri o nukha keboba kakamuk khochalai tongo, keboba bolongni mwkhwtwng bosok rok rutuk rutugwi kholwi tonglaimani. Borokno nugwi chini koktwma thumnairok swngkha hwnkhe no borok phalnani bagwino kholo hwnwi sakha, tai sai khwnarwkha aborok salbrum bolongo ongkhorwi kholwino nukhungo je manmano chalaijao hwnwi. Borok hapangni sepsaprokno twiwi swngkhe borok sakha, hapangni sepsap rega scheme tabuk phailiya, regani rangbo manliya bagwino bolongo ongkhorwi mwsa mayung chibuk sindrai kiriya khaiwi ongkhorwi borok phalwi ma tongjajao rutuk rutugwi. Waisa ba mano, waisa ba maya, waisa ma chao, waisa ok bukcha khlai. Borokni thanio bo hapangni thanio khatungmani tongo, nasinglai tongo, buphuru phaino langma mwthangnani kesep jorao kaisa pohor tubui rwphaino. Jeswk chini mokol bai nugwi borokno kwthang kaham ma nuk phano borokni langmani lama amswk kaham wngwi manya. Hai hwnwi sakha borok Dolabil Subhas Nagar amchaio phalnani phaiwi koktwma thumnairok bai malaiwi. আপনারা বাড়ি কোন জায়গা? দলাবিল। দলাবিল কোন জায়গা? সুভাষনগর কলোনি। ও, তো এই যে লতা শামুক তুললেন, কিয়ের লিগা তুললেন? পেটের জন্য, আর কিয়ের লাগি তুলতাম? মানে এটা কি বিক্রি করবেন? বিক্রি করবো। কই নিয়ে বিক্রি করবেন? মার্কেটে। কোন মার্কেটে? এডিসি মার্কেটে। ও, তো এটি দিয়া সংসার চলে? এটা দিয়ে তো সংসার চলে, আর কি করবো? তো আপনারা রেগার কাজ টাজ পান না? না। ভাতা পাইছেন নি, ভাতা? না, না, কইছি তখন আপনার কথাটা। ভাতা পাইছেন না? তো এখানে আপনারা সুভাষনগর, এই ভাতা চাইলে কয় বলে, "রাখেন, রাখেন, দিমু, দিমু," কইয়া কইতে কইতে তো এখন দিন তো যাইতেই আছে। আপনার নাম কিতা? আপনার নাম? আমার নাম লক্ষ্মী মুন্ডা। তো আপনারা কতজন এরকম আয়েন? অনেকজন, অনেকজন। ডেইলি করেন, ডেইলি? সব দিন, সব দিন। ওই তো দোকান মালিকরে জিগান না, সব দিন আমরা আই। একটা দিন বাদ নাই। এটা না করলে আমরা তো পেটে চলে না। তো কি কইবেন সরকারের উদ্দেশ্যে, কিতা কইবেন? কিতা আর কওয়ার, আমরা কিছু সাহায্য করলে তো আমরা গরিব মানুষ বাঁচলাম হইলে আর কি। ছেলে মেয়ে আসেনি? চারজন ছেলে আছে। তারা ছোট ছোট? ওই তো এটা সবের ছোট। স্বামী নাই? না।